Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, shiqshaq jir paw maqngeur, jan-eu jeq-anr taf-eu saflar paw guirdeuv yadeuv-eu garkawv mae. Guirdeuv-eu laer aer-eu heu-aq, miqyaq micaer miqsiq miqkav baf-awr deuv-eu gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaq micaer miqsiq miqkav-anr dur-eu aqdui Kalizaq deuq ya ymq-eu Miqyaer nae bif-euq Miqyaer-euq keuka-aq, heudeuq mae. Guiqlanq shar-eu jeq, Jarlif gui-eu jeq, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawqpae jawr-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu heudeuq-aq, keuka pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef deuq maqaer, naef Saqdaq-euq zaqkhav pyeuf-eu tsawrhaqzaq deuq maqaer, murlar shuirlar ngae, Miqyaer-euq keuka teudeuq nawq-euq lafkhoer maqpi luf nar, nawq-anr lavcawv lavnya mae. Teumirnae, yanr-awr yawbeu beu-aer jawr laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif maeqnaeq laf-euq maeqnan nawr daefcaw-awr cantae nar, naef Saqdaq nae beuvlaf-eu kavmyaq khaq-ir-eu dof nawq-anr maqyaw lar nya-a. Aerkhawf, nawr Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer maqnarhaq nar, yawhaiq ghaq nae beuvlaf-eu khaq-ir-eu dof nawq-euq myavnuiv-anr yawlar nar, nawr myavnuiv haw-eu maqtsaq. Nuima-anr yawlar nar, nawr noeq-eu nuinoeq maqtsaq. Aqkuir-anr yawlar nar, nawr garma can-eu maqdawr-aer, yawflawf ghalar-aer, gar or gar taf nawq-anr ir-eu mae. Aqlaf-anr yawlar nar, nawq-euq aqlaf gar mr-eu maqtsaq ni pyeuflar-eu mae. Maqmuiq-eu jeq-anr nyaeftaeq mawf, toeqciv mawf, sawv mawf-eu mae. Teumirnae, naef-eu guirdeuv-eu keuka-aq teujeq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq keuka-aq, aqmyanluf yanyaef taeqtaq-awr yadm taq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq gar mr-eu-aq, lavcawv mawf-eu taef-aer noeq-awr mr-eu mae. Arhuba nae iqnan keuvni teulof-aer mrluf mae. Tsawrhaq yawbae guv pyeuf-eu Aqda Erbav-anr lavcawv-awr, Aqda Erbav-euq zaqyo Gaqirnav-anr khawf, khaq-ir-eu nuinoeq dawvanr naeq-awr, aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr bidiq saef-eu mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaq saef baebae-euq Gaqirnav nae aqyawf-euq aqnyir-anr saef-eu mae. Teu-aq, naef Saqdaq baqdanae mae. Nawr-aq-euq zir-anr jawr-euq tsawrhaq deuq khawf, maqmuiq maqjaq-eu yawjawf yawlaf jeq taef-aer mrmr-aer bidaef-eu mae. Teumirnae, Miqyaer Nawr-aq-anr khaer-awr, Nawr-aq nae lawqlawqma bijanr-awr, ircuf nae bidanq saef jir-euq mae. Nawr-aq-euq zaqyo smr ghaq-anr nae jeuqle ovle-euq zaqdeuq uvdeuq khawf, maqghawq maqghae ni tiqgar taef-aer jawrmawf-awr, Baqburloq nymr nymrma tsov-awr, mq-anr keuvni tsovtuv lef-awr jawr te laer noeq-awr tsov-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer nae lavcoeq-awr dawq ngaeq-eu lavpar jir-awr, tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqghov shaw nya-aer pyeuflar-euq mirnae, maqpar tsov nya-aer, khoergar nae nar ghawq-ir ghae-ir-euq mae. Teumirnae, iqnan mirtsaq khoertav dawq ngaeq-eu maqdur ler-eu, yawqha-euq dawq yawqha beugar lar-awr ngaeq-eu dawq khoergar nae bae-awr pyeuflar-euq mae. Khoertaf nar, mirtsaq khoertav ghawqmya mirkhanq bawlar javlar-awr, iqnan keuvni-euq yawqha dawq yawqha baw-awr, yawqha mirkhanq yawqha javluf bawluf-eu mae. Mirtsaq khoertav naef Saqdaq baqdanae iqbax javle-awr, iqbax baqdanae tsawrhaqzaq yashaq yayanq-awr, yanar yagawr-awr, shir-awr saflar daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir-eu mae. Tsawrhaqzaq naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae uvlanr-eu lafkhoer jawr-awr, shir-awr saflar daqoq siqbur lanma-anr puf ir luf-eu mirnae, tsawrhaqzaq siqbur lanma-anr maqbi puf ir ni kakhof-eu gharduq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awr, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Teumirnae, naef Saqdaq Yeqsur-anr ghaqler nyani murjur jurtawv-eu laer laejae-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq tiqdawq-iq maqbi gaka ir ni, Miqyaer nae kharbi mr-eu lof-aer mr-eu mirnae, Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq bawqtov mae. Shir-eu jeq-anr uvlanr luf-eu naef Saqdaq-euq baoq-anr lavcawv ni, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr ghaqler-awr lavcawv-eu mae. Tsawrhaqzaq naef-eu aqlaf lafkhoer jawr-awr, shir-eu jeq-anr guvguv-aer zaqkhav geufluf-eu gar pyaeqnaeq-eu gharduq, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq piler-awr, tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 14, 15, yawhuiq 2 yawnyir 14, 15 lafkhoer-eu, aqdui tsawrhaqzaq deuq shiqshaq jir piluf-eu lof-aer, aqyawf khawf aqdui lof-aer durni daefle-euq mae. Shir-eu jeq-anr uvlanr luf-eu naef Saqdaq-euq baoq-anr Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr ghaqler-awr lavcawv-euq mae. Khoeruqtaf, shir-eu jeq-anr guvguv-aer tiqyir yirlan ni bi paftawf taq-euq tsawrhaq deuq-anr pyaeqnaeq-eu gharduq, aqyawf khoerlof-aer mr-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 16, 18, Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 16, 18 lafkhoer aer-eu, Heqlor siqyaq ganryo deuq nae jaqmyawf bimyawf-eu nga laer yasiq ngae, nuima paer duidui-awr, siqyaq ganryo deuq-anr narhaq duq taq-euq aryamq-anr sharsawr-awr, Baeqlaeqhaeq hawr-eu Baeqlaeqhaeq jawqjawq-aer kharjawr-eu nyiq khof-eu lafov paw-euq aqli deuq-anr tsawrhaq khaerghae-awr bisaef ir-euq mae. Teulof-aer pyeuflar-eu teu-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq, Yeqsur daefle ngae byanlar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 11, yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Yeqsur gar mr danqbae ngae, naef Saqdaq nae murjur jur-euq gar yadaq-euq mae. Yeqsur gar mr ngae, sanqpaq deuq hawr-eu yanrmaeq-eu aqyuif deuq lavcoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-awr, tsawrhaqzaq-anr gaq-euq khawf, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr byae-awr, muir-awr, khoeq-awr saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer jawqluf mae. Aqgeu tiq laf-anr yaeflar nga laer taef-aer sanrluf mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10-anr hawsher. Smrkhoeq, nawq-euq nymr-anr lar-eu-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu lar-eu taefmae. Yeqsur aer-eu, Ngar oe-euq-aq, nawmaf daef-eu jeq biya-eu uqtaf, daef-eu khoerjeq tiqbyan tiqlof biya ni oe-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq coq-ir ngae, naef Saqdaq-euq baoq lafkhoer jawr-ir-awr, iqbax-euq zaqkhav pyeuf-ir-awr, Miqyaer-anr muir-eu paw pyawq-ir-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar ngae, naef Saqdaq uvlanr-eu gar nae dovle-awr, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr urlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle-euq-aq, myavnuiv nae mawrnya-eu jeq maqngeur-a. Hawsher, heugar jav nga. Hawsher, khoergar jav mae laer khawf aqcawq maqaer nya-a. Aqjeq mirnae aernar, hawsher, Miqyaer uvlanr-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer anrluf mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 13, yawhuiq 1 yawnyir 13-anr hawsher. Miqyaer aqdui-anr yawzanr-euq baoq lafkhoer nae bibuq-ir naeqlaf-awr, aqyawf yawr gaq-eu zaqyo uvlanr-eu jeq lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer aqyawf-euq siq baqdanae aqdui kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq ya-euq ma. Aqdui-aq, mqtav-euq mirkhanq zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu khawf, nuikhanr maqshir nar, naef Saqdaq ghawqmya jeq-anr ymq-eu mirnae, aqdui-anr deuvlar nya mae. Aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr uvler nyani, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr 5, yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr 5 lafkhoer hawsher. Arsaq saq ngae, shaqdui yanqdui dui-eu aryamq keuvle taef-a laer siqnya-awq. Khoerngae yamq-anr tsawrhaqzaq heulof-aer pyeuflar taef-a. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu, pyurshuir-anr maeqjuir juir-eu, janrghae-eu, nuima huiq-eu, yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu, aqma aqda-euq dawq maqnarhaq-eu, guiqlanq-anr maqnoeq mawr-eu, maqshawr-eu, nuigaq maqanr-eu, iqbax maqpyaeq-eu, jaqbuq jadoer-eu, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu, dofdui dui-eu, yawmuiq jeq-anr muir-eu, yawqha-euq cawq-anr anqdzaq-eu, khar noeq khar lov lar-eu jeq mr-eu, nuima huiq-eu, Miqyaer-anr maqgaq-aer, lurgha caergha-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqyawfmaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu janrgeuf khawf, heu-euq baoq-anr maqhageuf-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr gar jawrjawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq khawr-eu, jaqmyawf maershuir shuir-eu tsawrhaq ngaeq-aer mr nar, ngaeq-aer doerdzaeq lar taef-a. Aqyawfmaf aqcawq-anr maershuir shuir-eu lof-aer, aqcawq khawf aqyawfmaf-anr maershuir shuir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 5, yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, khoerdeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer Miqyaer-aq, dawrcoeni yarkhaq dar-eu nga laer byacaevni dovlar taef-a. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr geur-eu nga laer sawr nyani, Miqyaer uvlanr-eu jeq-euq gharduq nawmaf yadaq luf-eu mae. Saflar paw-euq guirdeuv deuv-eu Yeqsur nae deuv ghaq dzeur-euq mae. Yeqsur ghaqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu 3 nan nar, ghofdaef lar ngae, saflar paw guirdeuv deuv ghaq-eu jeq, naef Saqdaq hawr-eu naef Saqdaq-euq bafma-anr deuv ghaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, naef Saqdaq taf-aer baoq huiqdzaeq khavdzaeq-awr ghaq khavdzaeq-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 22, yawhuiq 1 yawnyir 22 lafkhoer hawsher. Miqyaer nae yawqjeq navluf Kali-euq aqkuir uqmov bijawr bijav-awr, Kali-anr Kalizaq armur-anr khartaf-eu yawqjeq navluf-eu khoertav uqduq bipyeuf lar-euq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 13 hawr 14, yawhuiq 1 yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer-eu, aqyawf aqdui-anr yawyanr-euq baoq lafkhoer nae bibuq ir naeqlaf-awr, aqyawf yawr gaq-eu yaqyo uvlanr-eu jeq-euq lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer aqyawf-euq siq baqdanae aqdui kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq ya-euq ma. Aqdui-anr muir-eu, aqdui-anr coeqlar-eu aqlaf nae boftaq-euq yanrtaq khoftaq-anr shivbyov dzae-eu laer aqyawf yurdov ghae-awr, lafyaq khoertav tafsaef-euq mae. Heu-euq lafkhoer mqsanr khawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf safdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-eu mae. Yeqsur nae ghaqler-euq mirnae, Kalizaq armur khawf ghaqler mae. Teumirnae, naef Saqdaq Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-anr maqdeuv ghaq nya laer siqnya mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu deuq-anr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-anr khawr-eu, Miqyaer-anr siqnya ma laer aer-eu khawf, nuijan maqyif-eu tsawrhaq deuq-anr myawqtawv shuirtawv-eu mae. Naef Saqdaq nae Kalizaq armur-anr ardzaeq-aer maqbi puiq ghaq ni, Miqyaer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae mirtsaq khoertav bi oe-awr, Kalizaq deuq naeq-aer bijawr-awr gar bimr luf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 18, 19, yawhuiq 16 yawnyir 18, 19 lafkhoer hawsher. Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov armur heumur-anr maqghaq lar nya-a. Ngar nawq-anr mqtav mirkhanq-euq mawqtawf dur bif ma. Mirtsaq heu-euq khoertav nawq nae khar paftawf-eu jeq mq khoertav khawf paftawf taef-a. Mirtsaq heu-euq khoertav nawq nae khar puir pyaeq-eu jeq mq khoertav khawf puir pyaeq taef-a laer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Khoer-aq, nymq-mr Kalizaq armur-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq yasiq tsawrganr ghawqmya jeq mr-eu khoertav, mqsanr deuq hawr-eu mq khoertav aryaq jav-eu deuq-anr bisiq-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Nymq-mr keuvni yawhaiq jeq-aq, baryaq-anr gar mrluf mae. Yawhaiq jeq-anr lavcoeq-eu ghaq maqdov ir-euq khoer-aq, aqyawf lavcoeq taef-a. Aerkhawf, Kalizaq ghaqler-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, naef Saqdaq nae paftawf taq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur naef Saqdaq-anr deuv-aq-awr, aqdui-anr puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Danqtaf jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, jaqlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmq nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoeqler nya-awr, gawvler gmler nyani, lirmae hupaw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav lawrni, aqdui can ngae khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tavnav yawr. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tavnav yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, aqyawf paw ghaqkhav larni, aqdui can ngae aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav lawrni, aqdui can ngae khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tavnav yawr. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tavnav yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, aqyawf paw ghaqkhav larni, aqdui can ngae aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav lawrni, aqdui can ngae khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui can ngae khaqdzer lof-aer zawq